Croeso I Cyngerdd Buddugwyr Eisteddfod Rhithwir Gwasanaeth Cerdd Ysgolion Gwynedd a Mewn. Ar ôl wythnos o gystadlu brwd a bron I 200 o fideos gan ein cerddorion ifanc, gan ddilyn canllawiau'r llywodraeth I sicrhau fod pawb yn saff, da ni wedi medru llwyddo I gael y buddugwyr I berfformio yn y theatr yn Galeri Caernarfon, heb gynulleidfa, ond da ni wedi ffilmio nhw'n arbennig mwyn I chi fedru mwynhau nhw adra. Mae gynnon ni wobra ychwanegol i'w cyhoeddi hefyd ar gyfer unigolion mae'r beirniaid wedi dewis fel cerddorion mwyaf addawol yr adran offerynnol, lleisiol a chyfansoddi. Mae'r arian yma medru mynd ar wersi ychwanegol neu tuag at brynu offeryn newydd. Does dim angen i'r cerddorion mwyaf addawol fod wedi derbyn gwobr eisoes, felly mi all yr ysgoloriaethau yma fynd I unrhyw un. Mi gawn ni wybod yn y man pwy ydy'n cerddorion mwyaf addawol ni, ond yn cychwyn ein cyngerdd ni, mae enillydd cystadleuaeth rhif 4 sef yr unawd offerynnol I gerddorion safon gradd 6 ac uwch. Dyma Ella Haf Williams I chwarae Demelza.
Mared Williams a Dafydd Jones o ddybeirniaid yn yr adran lleisiol, ac i gyhoeddi pwy ydy canwr neu gantores mwyaf addawol yr Eisteddfod, dyma Dafydd. Wel, cyn i mi gyhoeddi pwy fydd yn ennill y wobr mwyaf addawol yn yr adran lleisiol, gai gymryd y cyfle yma i ddiolch i'r holl gystadleuwyr, eu cyfeilyddion a phawb sydd wedi bod yn brysur yn ei hyfforddi yn barod ar gyfer yr Eisteddfod, mewn amgylchiadau gwahanol iawn i'r arfer. Wel, ar ôl trafod a chrafu pen, mae Mared a fi'n gytun ar enillydd y wobr. Mae'r enillydd yn gantores ifanc sydd yn dangos addewid i'r dyfodol, ac roedd ei pherfformiad hi wedi cyffwrdd Mared a fi'n. Felly, yn ennill y wobr mwyaf addawol yn yr adran lleisiol, mae Leisa Mair Lloyd Edwards. Leisa, llongyfarchiadau ti di ennill ysgoloriaethau cerddor mwyaf addawol. Sut ti'n teimlo? Rili hapus. Bechod, dwi'n siŵr bod chdi wedi gwirionedd. Wel, ysdi ennill dy gystadleuaeth i hun, do? Do. A dyma hwn step nesa. So, be yw ti'n meddwl ti'n di wario'r pres ma'r na farwan? Gwersi canu, yn siŵr. Da iawn. A efo pwy ti'n cael gwersi? Sian Gibson. Sian Gibson oedd y dysgu ni ysgolwm! Wel, ti'n dod o stapel da, yn amlwg, so cofio fi o Sian. Llongyfarchiadau a pobl efo bob dim yn y dyfodol. Ie.
Cyfansoddwr mwyaf addawol awn ni nesaf. Dyma ein beirniad Richard Vaughan i gyhoeddi'r enillydd. So ni, o ran sail be ni wedi gweld heddi gyda'r danes i ddod o fewn, bys ni'n hoffi roi'r ysgoloriaeth yna i gwydion i helpu ddatblygu i yrfa cyfansoddi fe ymhellach. Mae'n amlwg yn dalent mawr i'r dyfodol. Llongyfarchiadau gwydion, chdi ydi cyfansoddwr mwyaf addawol yr Eisteddfod Rhithwir. Rwy'n deitha fi, be mae ennill yr ysgoloriaeth yma yn olygu i chdi? Wel, yn dweud, yn onest, dwi'n, wrth gwrs, mae'n anrhydedd mawr ennill yr ysgoloriaeth yma. Dwi'n falch dwi wedi gallu cael ysgoloriaeth yma oherwydd cyfansoddwr yn eisiau bod yn y dyfodol, a dwi'n meddwl bod hwn yn mynd i fod yn fuddiol ar gyfer fy nyfodol i mewn cyfansoddi. Ffantastig. A mi wyt ti mynd i'r coleg ym mis Medi i astudio cyfansoddi, os dwi'n cofio'n iawn? Yndw, dwi'n gobeithio mynd i Coleg Cerdd Brenhinol yn Llundain i astudio cyfansoddi. Ffantastig. Rwan, atgoffa fi rwan, am be mae'r darn buddigol yma, concerto i ffidil a cherddorfa ydi o, de? Deitha fi eto, be ddaru ysbrydoli di? Wel, dwi'n meddwl beth agos nath ysbrydoli'r concerto oedd ffrind i mi o'r enw Alexander Croft, sy'n ffidlwr ffantastig. Nes i gyfarfod o 6 mlynedd yn ôl bron. A o'n i jyst i synnu efo be o'n gallu neud, a o'n i isio sgwennu rhywbeth ar ei gyfer o. A nes i sgwennu rhyw ddarn, ond o'n i'n hapus efo hwnna, felly nes i sgwennu concerto efo, a dwi'n hapus efo darna, a dwi'n gobeithio mod i i blesio fo fo darn. Dwi'n siŵr fod y ffrind di yn chefft iawn bod chdi di sgwennu darn. Dwi'n edrych ymlaen iawn yn arw i gael clywed y darn yn fyw rhyw ddiwrnod, a pan fydd y premier yn digwydd, dwi eisiau tocyn y set friends, please. Llongyfarchiadau mawr i chdi unwaith eto, Gwydion. Diolch yn fawr iawn.
fedrwch chi fwynhau concerto Gwydion yn llawn ar sianel YouTube Gwasanaeth Cerdd Ysgolion Gwynedd a Môn. Nesa, mae gennym ni ferch na dipyn o gamp drwy ennill 2 gystadleuaeth yn yr adran lleisiol. Dyma Lois Anna Parry i ganu un o glasuron Caryl Parry Jones. Gili
ola, gadewch i ni weld pwy ydy'n offerynnydd mwyaf addawol ni yn ôl ein beirniaid Catherine Thomas a Rhiannon Pritchard. Dyma Catherine hefo'r canlyniad. Diolch yn fawr iawn i bawb aeth ati i gystadlu yng nghystadlaethau offerynnol yr Eisteddfod Rhithwir. Mae Rhiannon Pritchard a minnau wedi mwynhau gwrando ar dros 100 o berfformiadau dros yr wythnosau diwethaf. O achos cynifer y cystadleuwyr yn yr adran offerynnol, mae'n bleser gennym i gyhoeddi y bydd yna 2 wobr i'r perfformwyr mwyaf addawol. Am chwarae hynod gerddorol ag eiddfed, hoffwn longyfarch, Ioan Griffith Owen ac Emma Cerys Buckley. Wel, Ioan, chdi di perfformiwr ifanc mwyaf addawol ni. Sut ti'n teimlo am hynna? Teimlo'n really excited a hapus. O, ffantastig. A be wyt ti'n mynd i'r wario'r pres ma lle? Ar gwersi corn. Lyfli. Efo pwy ti'n cael dy wersi corn? Mrs Jones, Margaret Jones. Mrs Margaret Jones. O, wel, mae'n lwcus iawn o dy gael. Ti'n stiwdant arbennig, dwi'n siŵr. Llongyfarchiadau masif i ti. Diolch. Llongyfarchiadau i ti, Emma. Ti'n un o'r perfformwyr mwyaf addawol ni yn yr Eisteddfod Rhithwir. Llongyfarchiadau, sy'n ma'n teimlo? Teimlo'n gres, dwi'n falch iawn o fy hyn. O, ffab. Mi ddyla ti fod. Rwan, wyt ti wedi cael amser i feddwl sut wyt ti'n mynd i wario'r pres yma? Dwi'n meddwl am gael gwers hefo Carol Thomas, a herwydd dwi eisiau mynd i Caerdydd i'r coleg. Lle dda. Dwi'n meddwl wrach Catrin Finch hefyd, dwi'n siŵr eto. Spoiled for choice. Ffantastig. Pwy sy'n dysgu chdi ar hyn o bryd? Mrs Alwena Roberts. Alwena Roberts. Duwies y tylyna. Llongyfarchiadau masif. Mae'n ffantastig. Diolch.
pwerus Buckley yn cloi ein cyngerdd ni. Gobeithiwch bod chi wedi mwynhau, cofiwch ddilyn ni ar y gwefannau cymdeithasol, llong gyfrchiadau mawr i'n cerddorion ifanc ni a diolch i chi gyd am wylio.